East Karbi Anglong Labour Union Den arong aro kimi kesengpon. Sonsi pini Chiti achiklo niphai 27, 2025, East Karbi Anglong Labour Union Den arong aro kimi kesengpon pini labangso ajaimek along kachetongdun East Karbi Anglong Central Committee maiphu akehai Manap Kramsa chetongdunsi pini East Karbi Anglong Labour Union Den arong aro kimi keseng ajaimek pamanpon. Lapen pini East Karbi Anglong Labour Union Den arong aro akimi kesengpon along maiphu arpu akehai Babusing Bey aphansi maiphu arpu pekponlo. Lapen kongchunbang arpu akehai Hantiram Teron aphansi kongchunbang arpu pekponlo. Pini bangso ajaimek along kosonsi labour asai klempon nangjima haihui alam sitame pini ajaimek along chethan chimumpon. Lapen East Karbi Anglong Labour Union kesengpontang longni adim sengpon-etlo pusi East Karbi Anglong Labour Union maiphu Manap Kramsa pen pachinipon. Angton alam East Karbi Anglong Labour Union maiphu Manap Kramsa pherangke aphan kapachinipon alamthe le arjuponlonang. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. To, ini na. To pini ladak East Karbi Anglong aro keseng aphansi vanglo, Labour Union. Lasi ladak Den arong alongsi pini la branch committee keseng aphan vanglo. Athe ilitum abangke Labour Union laso kadokave ta mane chini pening pu laso ajoinesi pini ladak keseng aphan vanglo. Athe la Den arong laso angkang kapuri an onan pen ladak arat atum kaboriji aphansi aro keseng aphan vanglo. Athe ilitum abangke Labour Union pulote kemanghu atumsi ke-ong lang, lasi kemanghu abang avedet ning pu ajoine aphansi kadokave ta chini-et ning pu laso aphansi kevanglo. Athe Labour Union lake international lo, kaprek kaprek a-country along ta dolo. Lasi ilitum abangke ning aklong pensi keklem aphan matha nangpo, lapen ning aklong pensi kadokave ta cherap chetudun nangpo. Lasi Labour Union abangke ilitum kevangji aphan abangke lake isi mesen asai lo. Athe nangli neli jongsi, ilitum jongsi labangso Labour Union ingthurlo pulote ilitum abangke akeme longpo kevangji ove aphan. Lasi ilitum nangli neli ilitum jongsi kamatha parsiklo, munthilo, bor-ilo pulote la ilitum akeme chelongpo. Lasi ilitum Labour Union abangke ingtangkring nangpo, athe akaprek a-country along ingtangrak asonsi ilitum ladak, non dak itum abangke district lo, sitame la-anso si chepangtang nangpo pu aphansi ladak an nangkevang aphan nangpadolo. Lasi ning thelo neli sitame Labour Union laso Den arong alanglitum un-an pen keklem kapangtangpo pusi ning thelo. Lalo lasi ilitum Karbi Anglong arat sitame ilitum abang Labour Union abangke ning aklong pensi kadokave ta itum thurpak nangpo. Lasi Labour Union pu amen pensi ilitum abangke kadokave ta laso si chematha nangpo. Lasi neli abangke la-ansi dam pasi. Along ko-an dolo sir, East Karbi Anglong? La East Karbi Anglong abangke aro keseng abangke pini ladak pen longni avelang, neli la Central Committee a-President lo, ladak East Karbi Anglong lapen neli la district kethom, West Karbi Anglong lapen ladak East Karbi Anglong lapen Dima Hasao District, NC Hills. La district kethom aphansi neli government registration kuri pilo, athe kevangji ave atum abang kesung avedet ning pu ajoine matha pon nang. Lalo. Pini Den arong aro keseng along secretary president than pon ning amen. Secretary lapen president abang mo nangpachethan nang, lasi neli nanglitum amen a-list lo, lasi mo nanglitum nangpachethan nang. Chalo ba. Ante nanglitum si president cherai ning pan. Ante pini ilitum ladak Den arong Labour Union labangso keseng along president alangli Babu Bey asangho aphansi president peklo, lapen kadokave neliphan ingvailo, neliphansi general secretary nangpe-iklo, nelimen Hatiram Teron, lapen pu itum vang atum ta dolo, lapu Tuling Saho, Sarsing Tuling Saho, lapu dolo nelitum, asonsi lapu chingki kethan pensi, non thang labangso Labour Union pu Den Arong havar aphan kelangdun nangji pu labangso apu nelitum dengpon-iklo. Alangli Kramsa sangho nangpinkhat ateng pen nelitum dengpon-iklo. Bor-i nangpo, lapen ilitum nang bor-i-lo pulote isi akeme aphan ta longpo. Akeme kipi dam abangke lalo, non kedam dam abangke, kachini amono, mane nangli jongsi mo pidotlo pulote, ba neli jongsi mo pidotlo pulote, laso aphan insurance doji. Mo nangli kepu atum si laso nangli keklem kachepatu aphan mane halatum along. Laso message pu aphan abang lalo. Lapen ke mo pen pulo labour aphan inghon nangji, labour aphan chenek long nangji pu ajoine central government pen sitame pachiklo je labour aphan kaidon nangji pu ajoine si ladak pachiklo. Nangli jongsi keklem mesen lapen chepaduklo pulote mo kevangji atum, nanglitum atum atum si akejok longpo. Lasi mo pen pulo, ilitum jongsi bor-ilo pulote mo kevangji atum mesenpo pu he. Laso kipu damlo, mo nanglitum pu atum si nangli keklem apharman, kepaduk apharman halatum si longpo. Lalo lasi insurance lalo, lapen ke nanglitum jongsi ningkan hini kethom seta ningding un pulote, nanglitum account along si ningkan kajangpo. Si central pen patik tanglo lake, kosi pini keklem ma pini mat longle pu abang kali. Labour Union pu ahormu ke bang pini ahormu ta kalilo. Lapen ilitum abang kethan ponang, labour atum aphan ke amonit ke ahet tum tu thai. Seta pini pen jongsi ladak pu tanglo pulote nangli pini pen responsible atu tanglo. Lapen nangli unit amonit seta nangli. Athe ilitum labour atum aphan ke inghon nangpo pusi bang thiklo mati. Lasi ilitum along avar sai sitame kevangji arni abang ke dopo. Lasi pini klem ma, chiklo jan velang klem ma, lake thangta ason vele ma, iri bo abang ajok telo, iri nangne lapen ington nangne lapusi ilitum chepaduklo pulote long ta longpo. Eke non kedamtang hala, kilo po KKCA atum, no dak kurusar along abang 10,000 longpo pu. Kaningje pen longpin ma longpin mati. Seta chepaningding ni. Chepaningding de te longle mati. Asong thaksi kedamtang tuninglo lata. Nanglitum mathanon. Thengpi along ke-e. Mera group atum aphan si. Anuttin pachirung so lo mati lata. 10,000 kep piji. Lata non pi kelang mati. Tapi po, ma government ke te chepaningding ni pulo lasi. Lason thaksi ilitum ta East Karbi Anglong Labour Union pini ilitum ladak itum Karbi alam pen pulo ta Den Arong pusi pulo. Seta neli kaike ta Karbi Anglong along abangke Den Arong pusi kaita mane itum chethan than la. To lasi pini ilitum ladak East Karbi Anglong Labour Union pini labangso aro keseng la Den Arong ilitum laso si apangtang thagi aphan si laso aro keseng amei along pini mei charipon, mei hemphu kehai lapen ilitum ladak kongchunbang pen danglok ilitum pini Labour Union pu laso kachinghon amei along nangchetongdun member kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. To pini ilitum ladak East Karbi Anglong aphansi neli kedamtang ningkan 2023 aningkan si amahang patheklo. Ladak la East Karbi Anglong Diphu alongsi amahang patheklo. Lapen ke kedamtang ningkan 2000 aningkan si neli West Karbi Anglong Dongkamukam ahavar alongsi neli amahang patheklo. Lason angthaksi